Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umugusi. Omurigeria w'Ensoko TV kwani kuranda onsi asore asibut kubwiga we 15 na gatatu mutinyo gatano na rimwe mwaka gw'echile fuibere 25 na rimwe nukuye na kwane una kwagendero bya aserit kurigima na boiga no gendera tukubwati Ensoko TV kurwe 12 cheke mami wekera bori na cyaragere isato cyabona butuko cya Afrika ya mucenga kiyuko ya nyorama ya asenchira yo bwekeranu unabirega kwariga ni wamo nabasaki baito aserit kurigima rikwene kiyabona na enkwe manyore ali agendera tasobut kubabona aya etre na boigo ayara cheko bwati atosanga so bwamo wetra senchira yo mutandao wekerera sensemo ya Facebook na YouTube Ensoko TV namba ya mawasiliano kwenye wetere nsabwo ase TV yago igo gendera gutuma ujumbe yago ekaroto gendera tagusanga asubwa amasobotuko bwabona Eliane Ishmael Mogere. Asumu chakano obotuko bwabono magega yabamenyi abwo konyora usekonye bagutumika oboraro bwa magogo kurwa asensemo ya Nyamarambe goika kiendege miye wodi ya kemera ensemo ya bunge ya Kitutu Masaba imye county ya Nyamira nigo bono bago kerege tambukiro kyo mu MC yobo James Matinga ko baroseria oboraro bwekerero bago kwanekere kyo nigo konye abamenyi abwo bare konyora egasi enkongu kwambukia abana emezigo amonetwo aya nigo baya kwanere kero MCO yo atarero bwagachi bwo boraro bwo buraire insi yo mutenyo yomo ori bose buru mu security Steven Nyarikembonde agotumanyase obwagare nigo yabeiro mogoko monene hase habamenyi nabaiga batumeki bedarache kubwatania nsemo ya Nyamarambe gochia kiendege ase wodi ya Kemere bunge ya Kitutu Masaba ime ya Nyamira mega yomu MC bororo moske James Matinga ritukoria rero gotware taro yokurotota gati yokwagachwa wedarache yuwe gendrete kwagachwa wikabono bagukwanekere kyo nigo bereire mechando konyora beteire anne mono asokoira abana chichi skuru na bayo gotambuka korwa senseme yu goika asensemo ya kiendege parish konye to chandegete to kobereka abana tu abambuki go chingumbu kero kende nande ko yature tu acha ko batengera mbaguroche bono rero tuira ne irimbi yamone kyare bagocha kwambuka buka na inde bache buya samarieta nchembita matoke iga ninka etarache korosigo buri mubwane ne tarache yakare tuanyore project ya chakire yetaracha nigo twanye ko kigwa buna Banyamarambe na guchikia ndege wetera abana baitu no bagosoma kiendege ntu abanyene ngo kare turi biasara by'icombe no to itichombe tarache rocha atwachibuna karukurutete ngombe rocha na bera abuneke lakini kare project ya chakire yetaracha nigera etokonye mono ko bana mambi twaboiranchi twaboimagoroba asengencha kare mbulere nyinge bana bagotambuka boka wana kere tarache yabeire buna iga yabere yobokonyo banana na intugo tumishukuru ikiagara twaira ni umugambi wito ngambi yamana aba kolega sigege una yagansete ne bichana bye gitongaga iga bigo kolega siokoboko no muinjinero obasuba baisi bagukwanekere kyo nigo bagokire getambukiro kyo mu MCO yoko baroseri oborarobwo ase batebire konye nigo bagotumeka ensemo ya magogo hiyukonye ebegeta magimabo asa kongu ikiagara ekara mache mbure yature nyinge abane bakogoma mbaguchi school ikiara sita bakora bakwambukira igobona kare muisimigo wa oito James Matinga abere gakorete project ya Ensoko ye taracheje nigo tora togo kirimono na Banyamarambe na bakiende taracheje ne tokonya mangana mange abana baito kwambuka bare gochi sukuru tobwate bari sikiende garia
tobwate kanisa Nyamaramba igekere binto bigocha bikwamboka ng'ora bono twiranĩri Nyasaye witũ ng'ambuya mono naende twiranĩria abaisimigu baitũ mbuya mono kaine ase East and Central Africa gotwara ebiti 5 ati one simepire gwakwa na tukagerete na region yechu gochaga iga ene bedra cha yamo yabo egotoringi kurukisi county na ndeta atware matatisa na mange ase pachigari gweta engana no munyakonda uyo gendete korosia darache iyo nigenekeria bamenyinga nigedarache iyo hereke kwera inse yo mutinyo yomo yenge gocha kobake gotumekwa Samarieta cha Radio Muro contractor ye darache ya aria Nyamarambe kwamboka koru Nyamarambe gochikia ndege twaya kore for 1 month aseng'enche mbura yarenge nyinga orocherwe kemera ni goro goichora mono togatware break asini ni aseng'encha macha beta mange lakini bona igabuna twanya chakete for 3 days ago rero konye kora tore konimorera toye 21 days egare tonye kore kiwaring korwaroro tomene ocha kora pack feeding yo korosie para egare echake gweteka egati ya magendero hanyare ko baga wikirani wa hase wori ya kemera na mona no wono kiende ito sa korua otemire gotoroserie bilas BICD kiendege bilas bire BICD the proposed nyagitali ete ya beira ali ko functional neche mokiwe ko wango nando yebekere chi milioni 8 asinge jokorosi nyagitali ya kiendege eimoke igoro kero kurigeria mega yane yene daracha irache ko bake okonya abamenyi hanene mono bagutumeka enseme iga kwambuka gorwe enseme yemo wika asensemo ya kiendege igokorosi wa daracha iga no mweshimiwa MCA bwe ward iga ya kamera Moske James Matinga nigokora chiko bagukuigora saya iga boikiranu korwa ase ensemo ya Nyamarambe yegotoka ase ward ya kamera imeye bunge ya Tumasawe imeye county ya Nyamira. Ingo reporteria Nsoko TV, Retera Nyariki Steven, Embonde. Arenayo asoro botu wabene ikieye nigo tugusangana bagaka bakoro abo bagotwerera iguru yukugania kuri aroro motembe kugenderera gutumikwa kuganya nibina au korengana no munyakirogo bwe kiombe kya mwanya gitinge Heritage Council sa George Nyakundi nigarere iguru ya matonga atatu ayu arenge gutumikwa kare n'abakoro kuganya nibina ritongo lya Oswenta erio amakiaye gari kurukwa buno gembo ritongo lya manga na boigo lya gesima na kubwatikana no cha kwebigambiro byekerero nigibine binge bikwira chinga kichinyinge kugayanwa nigono nyana bo ekatiba yanchirete okwiranirwa kubogayania egentabaga kabairo koboko eri gukora ebina genkyo buno museketu Petuel Machini agotumanyase obwagare ine numanyete bunabukare nigo mugusi abwatenchira yokugayana ebina wetero gutumia omotembe asama tonga atatu ayo arengeri tongo lya Osweta eryo rimanyekante amakia ya buno gembo ritongo lya manga na boigo liria lya gesima ekoti yari gucha ne ndegesima ende manga na boigo kirera buogo uri okumete shano ne mane ngondi yegetumbe na boigo nkibuna manyeta ya ne cyanga aya nakira sorobotirwa bene ikeiga nigo tugusangana bagaka bakoro abo bagotwerera igoro ryo kuganya kurarro umutembe kuganira gutume kwa kugaya nebina amakia ya rero nabatwacha ase ekoti enkoro yogembo kare ntwabwate chikoti isato eyarenge korokwa ritongo lyogembo ritongo lya gesima ne ritongo lya manga twachire twanyorera bagaka bamintoga bagaka bisora kabisa bamanyeta mangana arenge gakurukare gase omuchito bwogembo mbatwerere nakikoti yansete ngiyale kugamba bina kibainyorete twale kugambira rende korukare na esoko egwo bosibore bwo gwanse bina byekigambero egekoro mbanyanjerane gosene tokogendera negesongo korengana no menyakirogo bwe kyombe kyabagaka ba mwanya getingeri Council sa George Nyakundi nigaida irigoro ya matongaya na kubwatikana no gocha kwebigambero byekerero nigebine binge bikoira chinga kichinyinge nigo nonyanabo ekatiba yancheranete okoiranirwa kubugayani wetera amangana iga bunayo motembe ntunabasweta lero no torega asedi quarters omochio monene wabasweta oyokoro kuogembo no twacha korigereria amangana yegekoro gyeito amangana yokogayana tikoti karentu abwate
chikoti ang'e isato gusii engima chiare kogayana amang'ana y'ebina biri bia abantu bomogusii ekero bari kogayana ebina ebi mbieretwe bikairuna chiserikali togansa chikoti chiekerero lakini ekatiba yaito ya 2010 section 159 2C yaire abagaka n'abang'ina egekoro kiabo keirane bagayana amang'ana y'ebina biria bitari binene ebina biri biegenka n'ebina biria bitari gochikonereria ekatiba yaito kureng'ana n'omugaka Kibabe Ntabo Omwange nigakunyera buno mwotemba okonyete kugayana ekina ase omuromo abatemete kundire eng'ombe y'oboko bwakwete ase bagitwa somotembo yo na kwirira kugayana na ase nchirenkia egisambo wekiya umuromo tubwe tatamoke igari kurukuoru nasoke mwisi kumwaba gasoka oboko bugakwa agataka kwira ni kyombe agachore ng'ombe yemo enene akayiruke yaye akaleta chiricho cha byonzi ng'ombe enene akayiruke yaye iga kotinia iga ugembo akatemo uriyo tebe ng'ombe bamtune yane na moete lero tangene yane ngurete iko chiabwatitu chaja kama yawateganya nabo igo no motembe bakagenda manyine kyomba akabwata mutembe ase ng'ombe iri bakwamirira noyo utageta be yaye akabwata mutembe nyandiri kwa manya buyonga sere kanga wakubi bakamirira umumuro yakayegwa uyu nyabodimu akarunera ogoika buyonge nkobeka mwaka kabutasi itukeri uri n'eng'ombe iyo temoiteti abagaka barengo bakamnyuka n'ekindege engenjeri yakare bakamuvugura ibingeri agacha moyo akagenda n'eng'ombe yaye pakaka mambi yaye akayekobera omonyene igacha boja ase nkwana y'omugaka Daniel Changa nabo igo Kibabe Ntabo nigo bakwerera na goteba buno motembe nigo begechokorierwa eira na gukora okwamererania omotembo oyo mbora igo bege tukorierwe eira igo bare ko babuna no koriera richiko una bakoro bakare bare gotebanga onya abantu mokokora emirimo nko amererani muri reto omotembo oyo no rosiaga mubekense mutambuke boneye ababuna nemuma amaene mugotambuka omotembo oyo no rosiaga ayo mochio ochire nyakaribera igo bono ng'amotembo oyo okabe kubuna nigo okorerwa buna neire kengwansonga onde moko amererania moche iga mwesansore embiyambaro morieira mokwane gentugeria kiare ngororo moko amererania onyenkerie kiane buone ndinkore onyekere kiao na inche boyo abantu banyuriere ira matembe na noro na ndo reko bachuo bokano ori bwakare bare kote motembo ori ore kotengia abantu amabina n'ikinyange omotembe ne chachi yare kotokonya noro nabatebia ngore ko bachwa makano ari yare kokora kinyangi omotembe noro gusimurwa gorosigu kamoko na gotenga noro urenge ira yigikuru okoreta abantu amo na kiokobe keruno mochachinga chachi tokonye bono baiko bono bune bitabu biacha bikarushia omotembo ugatigera nsemo bono mochachi otigeirwo yogabwa mariko osinyire kuna cheki na ko mwaka 70 osinyire omotembe noro rengo mochachi omukuru oyina twari kuruka omotembo yo ndaro rengo buya kene asoko ganye okogayani bida byokwamirani byoburiania ibona nanyamakia ya emetembe yachakire kubuturwa na gusira nigo bono abagaka bo bairoko boko okwiranirirwa kubagayani obugwetera omotembe na kubolia emetembe tiga kogechwa ekina napokera iri miaka 5 karenya kabeirigo obwangu bune yaso akotini ngakieria bakoroni kiaera ekindi kiagenderera ase gusii yaito emetembe yagechirwe emete yarenge mesasa emete yengencho kabisa ingoto yonsi pia elre yagechiru n'abamura batamanyeti
emete yuninki abwate so egesaku kyomogusi lakini nero bono igeri etigarite na buno mugaka kwana emetembe yasokire gwetera abantu buna inje no motembe bono na abande bali bagukwegerere kegusi bakoleta abagaka amo bachi gosonsora amangana alia atutukanire nainde amangana ara masinini agwakubuneke biriti omorero bwate ensengima amangana ayunata keirari miguna abagaka abana bono emetembe tigarete nainde ntogenderete kubarikia gusiengima. Kuripotiria Ensoko TV kure county ya Kisii Chepethuel Machin. Arenayo ebunge nene nigegendere gukwanira omuswada gw'ekibesa bw'omwaka bw'ekilifu ibere mirongo na gatano na rimo abwo asibono bagendere gwakekura abwo asichinga kigose chinga buri kiga asensemeri ababunge ogwatananikana kwendere kwene kiwega tie babunge igoro yamangana bwatikaine nebango buna yabuge kwene kiwa mono kurase omubaso obono abwo asebikarebyo bigenderete obutuko bwiga. The Honorable Chair of the Finance Committee. Honorable Chair, I beg to move that clause 2 be amended as per the order paper. Honorable Speaker, this particular amendment is seeking to clarify that when it comes to distribution of software, they do not constitute royalties in line with international best practice. Further, this amendment to the definition of withdrawals and winnings is seeking to correct clerical errors and to provide clarity on the definition. The amendment is to specifically exclude money transfer service, Honorable Speaker. Thank all members. I propose the question that clause 2 be amended as proposed by the Chair of the Finance Committee. I now put the question, members, that clause 2 be amended as proposed by the Chairman of the Finance Committee. Will as another opinion say aye? Will as the opinion say nay? The ayes have it. You know, it is very interesting that the majority leader can purport that they are doing young Kenyans a favor, while it is indeed them who had put this punitive provision in the finance bill. It is okay. No, you must allow order. You'll allow that member her time to make a point. Go ahead. Finish your point. It is unfathomable that he is the one suppressing the young people of Kenya and yet pretending to offer them help. Chair, as much as this amendment is laudable, I need to ask the chair to expand it beyond what we have been provided here, probably in due time, to include circles and any other schemes that can be registered. But Honorable Speaker, this element of tokenism, and then you say you are doing a favors to Kenyans, this is undermining the intelligence of people of Kenya. This tokenism, if we had not taxed them so highly, housing, they would not be bothered by this tokenism that we are providing here. Honorable Wandeto, who is a very well-schooled person, said that I'm inciting Kenyans. Whereas all I was seeking to do is to inform Kenyans that it is okay, by the way, to reject this finance bill in its totality. But in the totality of that rejection, it is also important for us to inform Kenyans that there are certain tax reliefs that we are giving to them. Therefore, Honorable Wandeto, I have no business inciting you or inciting Kenyans against you. I want you to tell the people of Mukurweini, of Tetu, where the ones you represent, those who are tea farmers and coffee farmers, who have no privilege like myself and yourself to be able to access mortgages from big commercial banks like we do. They walk to their microfinance institution in Tetu or in Nyeri town, they access a mortgage facility there. I get a relief on my mortgage, you get a relief. You do not want the villager in your village to get a relief. Why would you be that unfair to your people? Why? Thank you. Why would you be that unfair? Thank you. Why? Why, Wandeto?
Asense muyende abaibori nigo bagenderete kuru ebirengereri byabo igoro yechimbo chimbe echu chiabere chikorekana asa aborokiwa b'echiskuru anene mono chingaki omorero bere kugosamba chiskuru choboraro ase usasi nyomba chiri choboraro ase chiskuru gete bagosangana barali ari tukolia rero nigo baborire abaibori babwatrane na borokia mone serikali yonsi erikwene kibuna chimbo chiabana nko bachire chingia chiamagendero yankyo aya nigo agwikirana chingaki ebikoro ebyukuru ase aborokiwa bigaye bya unchokire na inde koba omuzigo morito gucyase omuibori inje asa marieta nguru kujara darisa mona ba madumina romoti no mon bibitau kebirgo romoti bookshop inje buna romoti na ndo mwana siasa okuboria wa msie ba munya matuta ward twaro abana bagosamba chiskuru twaro abana bakokole bintu bisi asinyire e community tware gosabaiga ntu abaibori intu abagambi intwe a community mwale gwanja toichamo abalimu tubwaterane elinde tokonye abana babaito baetanie ekerengo na inde kurekero kurire libuya around ye ekera atwa na nchereka ngaki nasometu nare guchini gwa kabogo ngakiri baruseti bibogo ase school nera ya mentangire mono abana baito baenenire esengenjo ebintu bagokora ya twari gusaba serikali aso gwanja kwa serikali ni akabogo kalia abana bacho nigo ka twari rigoso ocho nigo kacho nigo mwana nkuobware Chemo manye Livingston osema bukana limanyekanete umuchigo West Mugirango location gonta tokwanda abana ebintu bagokora namuna bagusaringa kiabo umuntu asatetia matemwera akanyite ngakike bachigokora ngakie bago salie bago chankana ndi baguchia butamwese mara kabiro mwaka abo bwatasara anya bagwanja tigabande skuru ko kwande skuru nane gosomara asoma gosoma guka ache gokora matemu ache komukonya omwana karale skuru au kagera ngaki masomo ta komukora nyakende lakini ekara gwachire skuru nalio cha kumena gosoma kwa gwasomete kwa bwate engencho kara kwanyorire gas Aserieta nevan saminga nyairo asa mangana ya salekerete ni saurigoro yebiboko pitalia se skuru na nonye ninga muna baiboli twatigira abana bachire nonde nyasore basaire kunyasore inere problem ne discipline ya tayo bona se abana bona muno muiboli yere buya na inje manyo mwana one mna kagende skuru ngakiagenda nande ngakira nakurwe skuru na nesabu abangina kurwa se chigwali chechinsemo yebunge ya South Mugrango nigo bagokero kwenyerwa amuno musubati Rosso Rondo oyo bwateganga yoguchekorige kergo kyabasubati ase county ya Kisii obochore bonene bo mwaka ogocha bagukwana asege karekemo imiense mu yebunge ya South Mugrango ni gabangina bwegati yabo abatakano bamo gosirie omurayi ose omurayi bwekergo kyabasubati ase county ya Kisii ekibate rubuna kurwa oburayi obubwachagete insechi county nigo babeire bakombiwa asegeka egetambe mono asense muya ya Rosso Rondo nigo ababolira abantu bonsi anene mono asense meria basaye gwesokya na kubwata chikura erigo chego chora barayi babwateganga yogo chekoreta usiwo chikoretera abananchi amagenderero ase county ya Kisii chinga kitoro chopo choro bonene bu mwako gocha nigabangine gati abababoraka kurwase bunge ya South Mugirango besoke na korokyo mogoko bomaiga yugo sangege karekyo kyabareta mabuna banyina eke karokyara wa amona Rosso Rondo oyubwateganga yugo chekurigia ikirgo kyabasubati ase account ya Kisii ngani kigimana atebiri omurayo itonga andonsi asoko genda tanga ni Nyasaye mutu ekiagero oborayi Nyasaye okorwa tanga ni Nyasaye mutu na indumuna abakungu abaiga kwarangeri rituko lya rero tokorera asobosi bwa Nyasaye ritukase linde lero igotu abeli tukuri nene litutana kora linde kuri ubugima bwaitu asenge nchonga lero ga Nyasaye okoriro gwanja omongino minto ochire koria abangina bamwabo iganse iga asabande batana gocha abangina baminto mbyamo asenge ncho mwangitabire na inche ndigyo ekerokyo bogumandrep byamo asenge ncho ye support abangina abo ningo barorekana ko gose oburayi bw'ikirogeki ky'abasubati ase county ya Kisii ikibate babuna kuri oburayi bwachita ase county iyo ningo babeire bakumbigwa amatuka mange abakungu ababande baminto buna baboraka ntoko igukoruwale ingafa matibu program nero eyiye kogera abantu
abaiga tukorokwa abakungu asaba bora katole inclusive ngakanga 9 kibese kitwachirorire igotora ababora kababwata abana timanye tigose bachiete bakaombia abakungu abo bagambire chigwimeni rep korutwa yetu county ndabonta getera baro baigwerania rero naki mmetukosea tena mmetukosea korutwa gagete chikure myake yonspi ntwana kora mongino chire goturigia boiga sobwamerere bwikirego ky'oburai bwense nigabang'ina bwamwakera ekokomoske Fred Okengo Matiang'i aseganga yari kuchikurwanerera ekiro gekyo na Matiang'i ominto neregenete ekerondigerire tiga na koranga kwa egekira ase omosacha oria ominto igonta gito kubatengo no morisia nayo bo mudikonesi omonene head of dikones nande gwetani mono iga South Mugirango no so Matiang'i no ebwiri South Mugirango iga abantu baminto tu abatebiri asomo yo bugwancha lero igeko batiga kebe lero Matiang'i kende na roso minto nasense maero sorondo yobwateganga yogochekuria ekirego ky'abasubati ase county ya Kisii nera tatigareti maiga asokomosira Fred Matiang'i bang'ina baminto momanyete omorayo ito toganyererete president yeito Fred Okengo Matiang'i 2027 litangani kabisa nera tutagete korwanerera elinde lyanyora obugambi oboiga acha gokonya ense yeito ya Kenya. Amen. Omwera ni goro ndaburi abantu bonsi kubwate kura ekyagereyo nere nkubo yogochora oburai obuya olio tarabwata ekura koranje obwate amen otebya abana bawo nyomba babwate chikura otebimo kabo mura baino babwate chikura baro bakwobwa nga yaya tinda amanyereria batebinga baikire babwate kura becha gotokonya 2027 bana baito mbara batabwate ibibande batei babwate ibibande bandekera babwatire ibibande ebyo babwate kura ko reporteri getaseni gensoko TV nchereta na Apollinaris akama arena yo mugavara we county ya Nairobi Johnson Sakaja nigore raika bosi we committee y'ekibesa ya Senate irikwiranira moborio igoro yobotumiki bw'ekibesa inse yoburayibwaye egatie moborio alia abagakwiranira na alia kurwa inse yo murubere umanyekaire buna Public Procurement and Regulatory Authority buna akwerera subwagari and they received it and we explained the matters raised. The county's position is that the allegations are not true. The financial capacity requirements and the NCA registration requirements contained in tender listed were based on the nature, scope, complexity, and risk associated with the procurement and were included in the tender document to ensure that only qualified and capable bidders participated in the process. Section 74 of Public Procurement and Asset Disposal Act 2015 requires tender documents clearly specify the evaluation criteria and methodology to be applied in the procurement process. Further, Section 82 of the Act provides the evaluation and comparison of tenders shall be undertaken using the procedures and criteria set out in the tender documents. The evaluation committee applied the criteria uniformly and consistently to all bidders as contained in the tender document. The requirement for NCA registration was included to ensure compliance with the applicable legal and regulatory framework governing construction works and was not intended to discriminate against any bidder. It's a requirement that we always have. The county therefore maintains that the procurement process was conducted in accordance with the law, the tender document, and the principles of fairness, transparency, and competitiveness. Mr. Chairman, you couldn't have put it better. This presentation by the governor is fairly technical, and therefore we also need our technical people, as you have said, to analyze and give us a brief. But that notwithstanding, Governor, my interest is drawn to page 5 of your document, where you are accused of mutilating the standard tender document. That is tender number NCC Environment ONT 006 2025-26.
Your response is that that is not true. If you go to page 6, in the second paragraph, despite which ones belong to political players, I'm alive to the fact that the law does not prohibit. Ase ensemo yende bosibo bochori obonene bwo mwaka ogocha muraiwe kiama kya DCP Rigathi Gachagua nigaruru kubure guchase abamenyi baruwango rwa Mount Kenya gutumika omubaroli ababwate omonene bwo bakichikura erikoreta maunchirilio na guturia ense ya Kenya. Ase nkwani yaye nigaerere buna onyake guchia kubitereri barabwo bunegesa kugusira omuntu mungao isikuyegesa kukyo mwikoyo eri kumurusia abisi omurayo bono Dr. William Samuel Ruto nigo baguchia kurogosira guchia aso yo kuchikochorwa kwerurukia bendera yensemere kwa mirelia serikali. William Ruto alisema siku moja, and I want to paraphrase what he said. Akasema nyinyi hamuna shida na Wakikuyu kama sisi wa Kalenjin. Inafika pahali unatofautisha maneno. Unatafuta serikali kwanza ndio ikusaidie mbele. Na ndio ilifanyika, alitafuta serikali ndio waangaishe watu ya Mlima Kenya. Si anawaangaisha? Na sisi tunasema hakuna mtu wako na shida na sisi kama huyu William Ruto. Kwa sababu anatuhangaisha. So inafika pahali tutafautisha maneno. Kama itabidi tuondokee mwingine ndio aende nyumbani, tutaondokea. Alafu tutapangana mbele. Tumekubaliana watu wetu. That is what we'll be doing here for the next 42 days. And at the end of the 42 days, we'll have an agreement of the way forward. And then we shall reach out to the rest of the country. Na sisi sio wakabila. Huyu William Ruto tukimchagua alikuwa anaitwa Kamau. Alikuwa anaitwa Karanja. Alikuwa anaitwa Mutuma. Alikuwa anaitwa Njeru. Si alikuwa ni Kipchirchir. Mbona anasema sisi ni wakabila? And the same way tuliunga mkono. Tunaweza unga Wafula. Si ndio? Yeah. Tunaweza unga Mwende. Si ndio? Si ndio? Sisi. Hajui sisi vizuri. He doesn't know us. Yeah? Si ndio? Sisi. Hata Odhiambo tunaweza unga mkono. Si ndio? Kwani iko nini? Hata Nyambane. Si ndio? Si ndio? Hata Oleseki. Si ndio? We are the same people. Na hakuna bahali tumeenda, tuko tu hapa. We'll move with the rest of Kenya. Na sisi ndio tutasaidia wa Kenya kukomboa nchi hii. And we must use our numbers, which are the largest in the country, to liberate this country. Si ndio? Si tutaokoa hii Kenya? Tutaokoa Kenya. Na we have a responsibility. Mungu alifanya tukue wengi ndio tusaidie Kenya. Na lazima tutumie hizo numbers kuokoa Kenya. So I want to tell my colleagues huko nje wale wanatafuta hii viti kubwa. Mrelax. Wacha niongee na watu yangu. Si ndio? Mnyinyi mkae tu mngoje. Wacha niongee na watu yangu tuelewane. Then hapo mbele tutapangana vile tutakaa. Biemano hasoko choren soko TV borusumo gusina boigo kubwatia maya asinchira yubwekera no chinse sato chiabona botukuna ndi chiaragire emeronge 33 ure chinse sato chia Afrika ya mochana wikaraga bono tugwikira omwerio ya maya asobotko oboiga gendera gotengera mirobere ndi atigera asobotko boiga gwika area nke 12 gwika isato nenusa somuruberi wensoko bwakire egatia baria baene kina marigo ne chibichanko gochirare asinchira erendonge ngamo na Kelvin amo na Felista Kabe Eriane Ishmael Moger na kuganira butiko buya gwika Erian Kenyande.